Íslensk stjórnvöld hyggjast bjóða hingað allt að 120 afgönskum flóttamönnum, svo sem fyrrverandi starfsfólki Atlantshafsbandalagsins og fólki sem á fjölskyldu hér á landi. Herir Bandaríkjamanna og bandamanna þeirra verða ekki lengur í Afganistan en til 31. ágúst Bandaríkjaforseti tilkynnti þjóðarleiðtogum sjö helstu innríkja heims þetta í dag. Óljóst er hvort fólk geti yfirgefið landið eftir mánaðamót. Flugumferðarstjórar boða 5 tíma vinnustöðvun á Keflavíkurflugvelli eftir viku á háanna tíma hjá Icelandair. Framkvæmdastjóri hjá fyrirtækinu segir aðgerðirnar auka á óvissu í ferðaþjónustu sem sé næg fyrir. Heilbrigðisráðherra fékk í dag tillögu sóttvarnalæknis samkomutakmarkanir frá og með föstudegi. Formaður samtaka atvinnurekenda í sviðslistum vonar að fjöldatakmörkunum í leikhús verði aflétt. Charlie Watts, trommuleikari Rolling Stones, lést á sjúkrahúsi í Lundunum í dag. Watts var áttræður á aldri og barði húðirna fyrir Stones í nærri 60 ár. Gott kvöld. Íslensk stjórnvöld stefna á að teki verði á móti alltaf 120 flóttamönnum frá Afganistan. Ríkisstjórnin fjellst á tillögur flóttamannanefndar þess efnis á fundi í morgun. Afganir sem hafa unnið með og fyrir Atlantshafsbandalagið verða í forgangi og makar þeirra og börn. Sérstaklega verður horft til fólk sem hefur unnið með íslensku friðargæslunni. Þá stendur til að bjóða hingað fólki sem hefur verið við nám við Jafnréttisskóla Sameinuðu þjóðanna á Íslandi og fjölskyldum þeirra. Íslensk yfirvöld aðstoða að auki þá afgani sem eiga rétt á fjölskyldusameiningu eða hafa nú þegar fengið dvalarleyfi hér á landi en komast ekki til landsins á eigin vegum. Enn er með öllu óvíst hvenær afganskir flóttamenn koma hingað til lands. Já, það er nú það. Við auðvitað vitum það að staðan er mjög erfið þannig að nú þarf við auðvitað að reyna að koma skilabúðum til þessa fólks og koma því frá landinu og þar auðvitað er verið að ferja fólk á vegum herlisins í Afganistan. Það stendur yfir. Einnig er óljóst hvernig verður tekið á móti fólkinu og hvert það fer. Settur verður á fót aðgerðahópur á vegum flóttamannanefndar til að undirbúa flutningin og móttökuna. Í framhaldi verður metið hvort Ísland taki á móti fleira fólki. Við höfum reynslu á móttöku flóttafólks og höfum þá unnið með fyrirtækjum sem hafa verið að þjónusta ríkisstjórnir og lönd við að aðstoða flutning á flóttafjölskyldu til landsins. Það eru engin slík fyrirtæki starfandi í Kabul í dag. Það eru engar flugsamgöngur við landið í dag. Þannig að þetta þarf að vinnast allt í samstarfi utanríkisráðuneytisins við önnur utanríkisráðuneyt og eftir atvikum heri annarra landa. Síðasta ár ætluðu stjórnvöld að taka á móti 85 kvótaflóttamönnum. Engin þeirra er komin til landsins og heldur engin af þeim 100 sem áætlað var að taka á móti á þessu ári. Já, ég held að það er aðstæður sem hafa verið vegna koronaveiru faraldursins hafa haft áhrif á þetta og menn eru að gera það sem geta til þess að flýta slíku. Hvað er það við koronaveiru faraldurinn sem hefur aftra þessari för? Það er bara eitt og annað sem að veldur því flugsamgöngur og fleira sem að veldur því að hlutirnir ganga ekki jafn hratt og eðlilega fyrir sig og við bindum auðvitað vonir við að við getum farið að ná þeim árangri. En hefur áhyggjur af því að þetta fólk sem á að koma frá Afganistan að það verði bara eins með það? Já, aðstæður í Afganistan eru auðvitað með þeim hætti núna að þar munum við þurfa að reiða okkur á heri annarra landa og það er algjörlega, ég hef enga aðstæðu til þess að svara því hvort að það gengur allt eftir. Já, UNICEF og UN Women á Íslandi sendu frá sér yfirlýsingu í dag vegna þessara tilkynninga ríkisstjórnarinnar og við erum með fulltrúa þeirra hérna. Stella, hvernig hugnast þér þessi ákvörðun ríkisstjórnarinnar? Við erum mjög jákvæð í garð þessar ákvörðunar ríkisstjórnarinnar og fögnum henni og vonum að hún nái utanum alla þá afgana sem hér búa á Íslandi að tryggja að þeir geti sameinað sína fjölskyldur hingað í öryggi til okkar á Íslandi. Hins vegar er þetta langhlaup og við þurfum að halda áfram að tryggja að þeir sem hinga sækjast eftir vernd, þeir fái hana. Við þurfum að tryggja að mannúðar og neyðaraðstoð halda áfram að berast til Afganistan. Það hefur aldrei verið jafn mikil þörf og nú. Og við þurfum að tryggja það að Ísland haldi áfram sinni sterku röddu alþjóðavettvangi um réttindi kvenna og barna.
Birna, hver er svona stærsta neyðin hjá þeim sem eigum sáttabindi í Afganistan? Því miður er ógnin sem að afganskur almenningur horfist í augu við, hún er margföld. Auk þessa pólitíska ástand sem við þekkjum því miður öll núna, að þá eru metþurkar sem setja aðgengi miljóna manna að næringu og hreinu vatni í mikla hættu. Það er verðbólga, það er COVID, það er líkt og annars staðar og Afganistan er eitt mjög fárra ríkja í heiminum þar sem að mænusótt er ennþá landlæg. UNICEF og Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin kölluðum helgina eftir mannúðar loftbrú inn í landið. Við höfum ekki bara verið að horfa á að ferja fólk út, heldur þarf að flytja hjálpabirðir inn í landið fljótt og vel vegna þess að það er veturframundan og hann getur verið harður. Takk fyrir þetta, Stella og Birna, og ég minni líka á að bæði UNICEF og UN Women hafa hafið neyðarsöfnun til styrtar þeim sem eigum sárt að binda í Afganistan. Já, takk fyrir þetta, Stella Birna og Hallgrímur. Dani, það hafa borist, það bárust tíðindi af Íslendingum í Afganistan núna bara skömmu fyrir fréttir. Já, einmitt, það hafa verið þrjár íslenskar fjölskyldur í Afganistan til fólk sem ýmist með ríkisborgararétt eða dvalarleyfi og þar bárust fréttir voru að berast að þau eru öll komin til Íslands. Og þá einn Íslendingur eftir í Afganistan, hann í Kabul og starfar fyrir eina af undirstofnunum Atlasafsbandalagsins. Það var víða rætt stöðuna í Afganistan í dag meðal annars og fundi G7-ríkjana og hjá mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna. Hver var niðurstaðan á G7-fundinum? Það hefur staðið til að bandaríkja her og bandamenn fari frá Afganistan ekki seinna en 31. ágúst og bandamenn hafa þrýst mjög á Joe Biden bandaríkjaforseta að reyna að draga þetta, vera lengur, þannig að sé hægt að hleypa fleira fólki úr landi. En hann tilkynnti á fundinum í dag með sjö helstu iðnríkjum heims að hann ætlar ekki að gera það. Og þannig að herinn fer bara 31. ágúst eins og það var tilkynnt og svo auðvitað sögðu talibanarnir í gæra ef að herinn eru lengur þá myndi hafa afleiðingar. The number one condition we're setting as G7 is that they've got to guarantee right the way through through August the 31st and beyond a safe passage for those who want to come out. Now someone will say that they don't accept that and some of them I hope will see the sense of that. Mannréttindastjóri Sameinuðu þjóðanna hét því í dag að fylgjast náið með þróun mála. Það kom fram á fundi mannréttindaráðsins að ýmsar frásagnir hafi borist af nýlegum mannréttindabrotum víða landið. They include, among others, summary executions of civilians and all the combat members of the Afghan National Security Forces. Restrictions on the right of women, including the right to move around freely and girls' right to attend school. Women and girls face particular risks, and large numbers of internally displaced persons are also at risk. Many of these persons are in hiding as the Taliban continues to search homes door to door, and there are serious concerns that such information gathering may lead to them being targeted for reprisals. Dani, þú sagði hann að þá sagði Biden að bandaríkjamenn ætlaði að fara mánaðamótin, en nú hafa borist fréttir að því að Bretar ætli að reyna að vera eitthvað lengur. Hvað getur þú sagt okkur að því? Já, Sky News var að greina frá því núna bara fyrir nokkrum mínútum að utanríkisráðherra Breta hafi sagt við þingmenn að breska ríki sé að leita allra leiða til að halda flugvellinum í Kabul opnum eitthvað lengur. Það eru miklar áhyggjur af afdrifum kvenna í Afganistan og í mörgum í fersku minni hvernig þetta var þegar þeir stjórnuðu landinu fyrir 20 árum þegar meðal annars bannað að ganga í skóla og vinna. Hvernig er búist þið að staðan verði núna fyrir konu? Það hafa borist fréttir af því að konur hafi mætt í vinnuna og þeim hafi bara verið sagt að fara heim og vera heima. En talibanarnir lýstu því yfir í dag að þetta væri bara svona einhver tímabundin ráðstöfun. Það verður ekki alltaf svona, þetta er bara svona meðan það er svona mikill óstöðuleiki í landinu. En það er mjög óttast að þegar Kastljós heimsins fer af talibunum, þá taki þeir aftur upp gömlu reglurnar. Og á meðal þeirra fjölmörgu sem hafa flúið land er hópur af stúlkum sem voru í nokkurs konar tækni landsliði Afganistans og þær vöktu mikla athygli fyrir nokkrum árum á stóri róbótakeppni í Washington borg í Bandaríkjunum og þær hafa meðal annars þróað róbóta til að finna jarðsprengjur en þær eru núna saman í Katar og bíða eftir svörum hvar þær geti búið í framtíðinni. When we came from Afghanistan, it was a miserable circumstance for us, and we left our family.
I'm so sorry. No, take your time. And it was so hard for us because our family there and our country destroyed. Well, we really thought that we have to go because we didn't have any other choice because serving our country is just by getting educated. Mjög er óttast örlög kvenna undir stjórn Talibana. Þeir hafa lýst yfir að konur þurfi ekki að óttast ef þær fara eftir þeim reglum sem þeir setja. They will lose nothing. Only they if they had no hijab, they will have a hijab. Should not impose your culture on us, or not we are imposing our culture on you. Sigríður Hagalín Björnsdóttir heldur áfram að fjalla flóttamenn og Afganistan í Kastljósinu í kvöld. Viðmælandi hennar verður Stefán Vagn Stefánsson, formaður flóttamannanefndar. Flugumferðarstjórar hafa boðað til 5 tíma vinnustöðvunar og Keflavíkurflugvöll eftir viku. Formaður félags þeirra segir óvænta kröfu viðsemjenda lengri samning hafa ráðið nokkru að ekki náðist saman í gær. Flugrekstrarstjóri Icelandair segir tímasetninguna afar slæma fyrir þessar aðgerðir. Samningafundur flugumferðarstjóra og samtaka atvinnulífsins stóð í rúmar 10 klukkustundir í gær. Aðal ágreiningsefni þá var fyrirkomulag vinnutíma flugumferðarstjóra. Það var að mestu leyst, en ágreiningur reis í staðinn önnur mál. Það var hluta til beðið lengri samning sem kom okkur á óvörum eftir fund á þriðjudaginn. Það kom upp á borð á sunnudaginn, þá þurfti að fara að ræða þær forsendur upp á nýtt og á því strandaði í gær. Boðað var til vinnustöðvunar á þriðjudaginn kemur. Hún stendur yfir frá klukkan 5 til 10 um morguninn og verður eingöngu á Keflavíkurflugvelli. Stöðunin er svo síðasta af 5 sem samþykkt var að boða til, en félagið hafði fallið frá hinum 4. Okkur fannst við bara ekki geta látið síðustu fljóta fram hjá okkur, eins og staðan var í gær. Arnar segir alltaf hægt að deila tímasetningu en bendir á að viðræðurnar hafi staðið síðan í febrúar. Við erum bara með ákveðna línu sem er ekki auðvelt fyrir okkur að bakka aftur fyrir, sem er bara að krafa frá okkar félagsmönnum og okkar baklandi. Vinnustöðunin hefur lítil áhrif á Player sem flýgur ekki á þessum tíma. Forstjóri félagsins hefur þó áhyggjur af áhrifunum á þessum viðkvæmu tímum. Fólk veit ekki alveg hverja reglurnar eru, hvað áfangur það fyrir sig, þannig að ef það bætast verkvars aðgerð rón á það líka, þá er það auðvitað mjög neikvægt bara fyrir alla ferðaþjónustu og í raun og veru bara íslenskan efnahag. Áhrifin eru hins vegar meiri á Icelandair en 7 vélar eiga koma og 14 að fara á þessum tíma. Og það mjög vont að þurfa að horfa upp á enn eitt óvissu þáttinn koma inn sem að mögulega getur valdið röskunum og valdið truflunum á ferðalögum okkar viðskiptavina sem að þetta fréttist og hefur áhrif út allt á okkar markaðssvæði. Þetta sé því erfiður tími fyrir svona aðgerðir. Jens segir að þeir farþegar sem verði fyrir áhrifum verði látnir vita með góðum fyrirvara. Áætlað er að þeir verði nokkur þúsund. Og þetta er bara það mikið að við verðum að treysta því að aðeila setjast niður saman og klári þetta áður en til þess kemur. Heilbrigðisráðherra gerir ráð fyrir að hægt verði að slaka á sóttvarnar takmörkunum á föstudag. Hún fékk tillögu frá sóttvarnarlækni síðdegis. Það er augljóst að hann telur tilefni til þess að slaka aðeins og vegna þess að bylgjan virðist vera niðurleið og þó að smittölur séu tiltölulega háar með við fyrir bylgjur og þá erum náttúrulega bólusett samfélag þannig að það eru tiltölulega eða hlutfallslega fáir sem eru að veikjast alvarlega. 60 kórónuveiru smit greindust innanlands í gær. 38 þeirra sem greindust voru ekki í sóttkví og 36 voru full bólusettir. 22 liggja á sjúkrahúsi með COVID-19 og 7 á gjörgæslu. Ríkisstjórnin kemur saman á fimmtudag til að ræða þær samkomutakmarkanir sem taka gildi á föstudag. En ég held okkur sé að minnst okkur alveg ljóst að við erum að svona feta okkur inn í meiri aflýttingar þó að við þurfum að gera það þannig að við séum að tempra faraldurinn þannig að hann kollkeyri ekki heilbrigðiskerfið okkar og passa upp á þann þátt þannig að þetta er og verður línudans áfram ennum sinn. Formaður samtaka atvinnurekenda í sviðslistum vonar að takmörkunum verði aflétt fljótlega og unnt verði að taka móti fleirum í leikhús. Leikhúsin hafa beðið með að kynna vetardagskrána. Í síðasta vetur tókst menningarstofnunum að halda úti alveg aðdánaverðri starfsemi allt land en það var með mjög fáum gestum í salnum og það gengur auðvitað ekki til lengdar fyrir utan hvaða áhrif það hefur bara upplifun áhorfenda að vera í allt og fámennum sölum. Þannig að við erum sannarlega að vona að núna verði hægt að
að opna fyrir fleiri gesti og með minni takmörkunum. Leikárið er að hefjast bæði í stóru húsunum og líka á minni sviðum víða borgina. Eins og er þá eru takmarkanirnar við 200 manns en vonast er til að það breytist. Já, við erum að vonast til að hraðpróf verði hluti af því hvernig við lifum með veirunni og að það verði farið kannski svipaða leið og í mörgum löndum í kringum okkur þar sem að fólk nær sér í hraðpróf með einföldum og aðgengilegum hætti, litlum eða engu tilkostnaði og að það gerir þeim kleift að koma í leikhúsið og aðrar menningarstofnunir í stærri hópum verið hefur og þá án þessara landamarka. Frjálslyndi lýðræðisflokkurinn hefur kynnt fjóra framboðslista og stefnir að því að bjóða fram í öllum kjördæmum. Formaðurinn Guðmundur Franklin Jónsson leiðir lista flokksins í Reykjavíkur kjördæmi norður. Á eftir honum koma Auðun Björn Lárusson leiðsögumaður, Örn Helgason framkvæmdastjóri og Andrés Zoran Ivanovic ferðaskipuleggjandi. Listan í norðvestur kjördæmi leiðir Sigurlaug Guðrún Inga Gísladóttir verslunarmaður. Í öðru sæti er Jóhann Bragason rafvirki, Hafþór Magnússon sjómaður í því þriðja og Jón Sigurðsson smiður í fjórða sæti. Björgvin Egill Vítalín Arngrímsson eldri borgari er oddviti listans í norðaustur kjördæmi. Á eftir honum koma Hilmar Daniel Valgeirsson framkvæmdastjóri, Halína Kravtsjúk yfirþerna og gestur Helgi Friðjónsson öryrki. Í suður kjördæmi er Magnús Ívar Guðbergsson skipstjóri í efsta sæti og síðan Inga Jóna Traustadóttir öryrki, Birgir Pétursson bílstjóri og Heimir Ólafsson bóndi. Í tilkynningu frá flokknum segir að framboðslistarnir í Reykjavíkur kjördæmi suður og suðvestur kjördæmi verði kynntir í næstu viku. Háskólastarf er róðum hefjast og nemendur almennt mættir í skólana. Nýnemadagar eru haldnir í upphafi skólaárs þar sem að nýir nemendur fá kynningu á ýmsum hliðum háskólasamfélagsins. Nú er á ný hægt að taka á móti nýnemum í skólum. En slíkar kynningar voru meira og minna rafrænar í fyrra vegna faraldursins. Þessar myndir eru frá nýnemadögum í háskólanum og Akureyri sem haldnir eru alla þessa viku. Þar er öllum sóttvarnareglum fyllt til hins ítrasta. Háskólinn í Reykjavík hélt nýnema daga fyrir viku með fremur lágstemdu sniði og í Háskóla Íslands hefjast nýnema daga 30. ágúst og verðaði formið stafrænnar, miðlunar og minni viðburða. Charlie Watts, trommuleikari stórhljómsveitarinnar Rolling Stones, er látinn áttræður aldri. Watts var talinn einn fremsti trommuleikari heims, en hann var ekki jafn hrifinn af rockstjörnu lífinu og sumir aðrir í bandinu. Charlie Watts barði húðirnar fyrir Rolling Stones í nærri 60 ár. Hann gekk til liðs við sveitina árið 1963 og hafði ekki misst af tónleikum þar til hann dró sig út úr tónleikaferðalagi fyrir í þessum mánuði eftir að hafa gengist undir aðgerð. Síðdegis í dag tilkynnti talsmaður Watts um andlát hans. Hann lést á sjúkrahúsi í Lundunum, umkringdur ástvinum og fjölskyldu. Watts skilur eftir sig eiginkonu, eina dóttur og eitt barnabarn. Watts var undir sterkum áhrifum frá jazzi og er af flestum talin einn fremsti trommuleikari heims. Keith Richards, gítarleikari Rolling Stones, hefur oftar en einu sinni getið þess í viðtölum að án Watts hefðu Rolling Stones aldrei orðið að veruleika. Ólíkt hinum liðsmönnum sveitarinnar sem nutu þess til hins ítrasta að vera rockstjörnur átti Watts í ástar hatusambandi við tónleikaferðalög og rockstjörnulífið. Teknisk listakona á Seyðisfirði er komin vel á veg með að búa til veitingastað úr gömlu stýrishúsi. Hún segir að húsið sé eins og ljóð sem fjalli tíman. Ferðamenn sem ganga í kringum lónið á Seyðisfirði rekur í rogastans þegar þeir koma að furðulegu mannvirki sem þar er að taka á sig mynd. This will be your tiny house or No, this will be like a cultural kiosk where I can sell you beer and hot dog and coffee. Ah, okay. There will be bar here. Yeah, okay. Super. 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 This is a Stiri's hus from 1969, captain cabin which was in the ship. And then it was abandoned in place for many years. And when the COVID situation came, I thought
it's very useless to sit behind computer and think about myself and wait for me to be sick. So I start to think how I can make public art for people, outsiders and local people, and make something meaningful with this object. There will be a little bar where I will cook fish soup, coffee and luckily beers. There will be another like desk. When I clean all these woods, I will create here like for people they can sit and look through the window. Þetta litla menningarhús heitir Kiosk 108 og Mónika er þegar farin að selja límmiða og boli til að fjármagna uppbygginguna. Í einu skúmaskotinu ætlar hún að koma fyrir barnahorni og uppi á þaki geta listamenn spila tónlist, leikið og dansað og hún ætlar að leifa reiðinu að njóta sín. The nature or the time make this. I mean, this is absolutely beautiful for me and it's a matter of taste, but I'm very happy to see it and show it, not to hide it. I'm very happy, I'm tired, but I'm gonna go on and next time you come, you get some drinks and food from me. Local, authentic, with some music. Það er hlýttarna fyrir austan núna og verður það kannski áfram? Já, þessi hitabylgja, hún enn ekki lokið, það verður álíka hlýtt á morgun svona á morgun en það verður léttara yfir svona, þessi léttskýjað, afgerandi léttskýjað á norður austurlandi, þannig að þá svona líklegt að hitin fari víða yfir 25 gráður á morgun. En, Ég eru möguleikar á því að hitameti frá 1939 verður slegið. Það Ég þorði nú ekki að veðja á það, sko, en það eru smá líkur á því, já, ef allt gengur upp. En hérna, ef við skoðum, hérna, já, það sem gerist í dag, það myndaði svona gat í skýhulunni, þannig að sólin að hita upp loftið í svolítið tíma í morgun. En hins vegar er svona ákveðnur sunnanátt á morgun, þannig að það kannski hnjúka þeir frekar. Já, einmitt. Og við heyrum að sjálfsögðu nánar þetta að loknum íþróttafréttum og það er Helga Margrét Höskuldsdóttir sem að segja okkur þær í kvöld. Ólympíumót fatlara var sett í Tókíó í dag og við fáum að heyra frá fánaberum Íslands. Róbert Ísak Jónsson verður fyrstur Íslendinga til að hefja keppni á Ólympíumótinu. Hann segir undirbúning hafa gengið vel og er spenntur að byrja. Getur ekki verið betri stattur núna í sundur. Og úrslitin réðust á Northern Trust mótinu í gólfi í gærkvöld. Ekki missa af íþróttum hér rétt á eftir. En fyrst helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Íslensk stjórnvöld hyggjast bjóða hingað allt að 120 afgönskum flóttamönnum, svo sem fyrirverandi starfsfólki Atlantshafsbandalagsins og fólki sem á fjölskyldu hér á landi. Flugumferðarstjórar boða 5 tíma vinnustöðun og Keflavíkurflugvelli eftir viku á há annan tíma hjá Icelandair. Framkvæmdastjóri hjá fyrirtækinu segir aðgerðirnar auka á óvissu í ferðaþjónustu, hún sé þó nóg fyrir. Heilbrigðisráðherra fékk í dag tillögur sóttvarnalæknis samkomu takmarkanir frá og með föstudegi. Formaður samtaka atvinnurekenda í sviðslistum vonar að fjöldatakmörkunum í leikhús verði aflétt. Charlie Watts, trommuleikari Rolling Stones, lést á sjúkrahúsi í Lundunum í dag. Watts var áttræður að aldri og barði húðina fyrir Rolling Stones í nærri 60 ár. Næstu fréttir í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum ykkur á vefinn okkar sem er uppfærður allan sólarhringinn. En þessum fréttatíma lokið og við þið sæl.